Thil jouse hi original duplicate a sem chu. Apha phalou a sem chu Pathen hin o. Theiga jong hi, Pathen in theiga hi neh ding asem a, neh thei asem a, neh mo asem chu. O. Theiga jouse chu abon a naneh thei ding ahi. Ahin, neh theilou ding chu, alailunga se le pha hetna theiga naneh theilou ding ahi ti chu na. Hichan chu imat them u chu na. Chule anche jong hi, neh thei um a neh mo um chu. Anche hi Pathen in neh thei asem a, neh theilou asem chu. Tua neh theilou ho chu ineh uva ahile meidil a iche diu um nalai chu tuchan geiya. O, ipi hinte nati ve. Anche hi chu naneh a le nathi jeng ding, meidil a nache jeng ding um chu eiho gam a jong hi. In kom vel a dong um ve ta. Gasei tiu. Kipa me. Kanja, kani, dumphul, na. Jamum kiti ho hi. Ineh lai chan seva. Meidil a lut ding kahi ti kihet u ngai ta chu. Thenna hinkho a na, jao chu. Chuchu Pathen in neh thei le neh mo asem chu o. Chutabanga chu sa jong hi, neh thei um a neh mo um ahi chu. O. Sa atheng ho chu bong, loi, kelcha, kelngoi kiti ho na. Atheng lou chu vohsa, uisa, mengcha kiti ho na. Theng lou. Nga jong chuti bangma. Ahile, miho chun, Calvary Cross a ima jouse asuhtheng ahitai tiu lou na. Vohsa jong theng ahitai, neh thei ahitai tiu chu na. Calvary Cross a. Hepa Khup seina ja kha a. Hiche Calvary Cross a hi asuhtheng ta a, vohsa chu neh thei hita le. Kani kanja ho jong chu theng ta le kilom chu la. Na. Na min. Kani kanja jong theng nailou chu. Ahile, ipi nu, nan dong ta ding o. Kani hi iti kum a sem ahi dia Pathen in. Genesis lang peh ta chu na. Vohsa chu la le. Semtil. Genesis a sem chu. Genesis a ni gup sunga sem chai kei a na. Kichai pon a, apha le asem chai ta chu. Chea chu Israel te peng nailou pi chu. Na. Mi khat cha umlou. Kani hi, vohsa hi Israel te ding bouseh ahilou. Pathen chate jouse a di chu. Atheng lou hi o. Israel, Genesis bung 1 chang 1 lah dunga khu isim, Genesis bung 2 ho isim le, Israel te kipha nailou. Chuchu isei kit diu chu chi hi. Adam, Cain, hin sei uva ban ban chun. Enoch, Noah, Shem, abul lot lau lau Terah, Abraham, Isaac, Jacob. Jacob chu Israel hung hi pan chu. Na. Chung, hilai a pat chunglang se hi Israel hilou piu chu. Chuho loi jong chu vohsa naneh ngailou chu choi. Oh. Israel te a ding bou a thenglou hilouvin, Pathen hou ho jouse dinga vohsa hi thenglou hi chu. Oh, vohsa thenglou a hi Israel te hi peng ding ham peng nailou ding ham kihe nailou chu. Vohsa kisem ahi. Ima them u chu na. Tulai thu hilou chun. Israel te dia chu thenglou hi a, eiho dia theng hita chu hiti. Ai, hoilang kisei ham na. Israel te dia theng poi ati a, eiho dia theng e tile Pathen chu sih neina lang neina nei hi di chu la. Oh. Ichate khat koma, Boi, hiche thenglou chu neh da ta kiti a. Aneo lang ho koma, mo neh neh ta kiti le chun. Alungset lou khat ahi de. Na, a upa dinga de. Theng, anaopa dia thenglou, ti ho tabang na. Pathen chu sih neina lang neina Pathen hilou chu. Athenglou ti chu thenglou pehpeh jeng. Atheng ti chu theng pehpeh jeng chu. Oh. Ahile, doh nom u me cha chu. Ipi jeh pen a, oipu, jusa to sa chu. Ipi jeh pen a, ana thet u ham. Theng lou hi. Ipi a theng lou hi di ham na. Kei vang kei het lou ta chu ipi a theng lou. Ajeh chu ama hi asempa hi jeh a chu na. Neh lou dinga chu asem dan hi na chu. Vohsa ho jong neh lou dia. Koi hi thungai hi a, koi hi thungai lou ham. Koi hi ni tahsan a, koi ni tahsan lou ham ti hetna dinga na. Kibol dan chu chu ahi. Di, hun lailunga thei chu ibola koi ham. Hun lailunga thei ga chu ipi ta neh thei lou ding chu asem ham na. Sei ngai ham, sei ngai ham ti vet ngai. Chuteng tah le, thuhil dih, thuhil dih lou hetna ding jong. Na. Chule, misim mithiam te ho seidan a, vohsa chu mihem a dinga damtheina jong um poi, tiu le. Pathen in la mite ho chu damthei ding ati le, mihem sem ho chu damthei ti hi a. Vohcha ho chu ibola kisem ham ti le, nel ho, a ui a thang ho hi, um um le, ui chet chet dia jo, chu ga ne ai le, ui ho jong, bei je ba ti ta ba. Chia chu mi loi khat chu vohcha ho chu. Iti se garbage kiti dustbin ta ba ni je. Ale. Pathen michonpha ho bon huhhinga um hahsat le, michonse hon amai hoiya tahlang ding ham ti chu na. Pathen thu khohsah ho bouvin Pathen thu amu ding chu leiset chunga. Pathen thu khohsah lou ho chun Pathen a masanga vah lele jong la mu thei kit lou ding chu. Pakai Jesu jong leiset a len lai a chu ahol ho bouvin amu a na. Akoma lhet lele na, che lele na ho chun ahetthem thei lou helou chu. Tunia jong hitima chu hichu Pathen lung ihol uva na. Pathen lung toh dinga ikigot u ngai chu. Pathen thu hi min asei ahile, itobang mong mong ham patep ding ngai ana. Dih ham dih lou ham athusei hi. Bible toh kitoh ham kitoh lou ham ti chu. Ivet vet jing diu hi, eiho natoh ding dan chu. Na. Chea chu adih e ti het ho chu knowledge mei mei a koi a jui lou jong chu thina hi kit tho tho na. Adih ho chu jui kit ding tina ahi. Ahile abana chun che kit leu hen. Chonsetna ilhah masang uva chu theiga neh dia Pathen in eipeh uva na. Chonsetna ihung lhah phat uva chu second step a hi Pathen in tua hi theiga seh seh talou, anche louhing naneh ding tai ti chu. Eden a kona adaldoh ta chu. Chonset nunga hi anche louhing neh hung kipan chu. Oh, original diet chu anche louhing hilouvin theiga khu hi chu. Nidanga chu theiga kilo lhah ding, neh ding hi jeng, chi chu abei abei lam na. Ichonset phat uva chu, Adam le Evi achonset phat na chu, adaldoh a tua hi lei natuh ding, ulsa longa neh nakihol ding, anche louhing ho naneh ding tai ti ta chu. Na. Chonset jou uva hi anche louhing neh hung kipan chu. Imat them u chu na hi jen chu. Original a chonset lhah masanga chu anche louhing hi eiho mihemte neh ding hilou pi chu. Mihemte neh dinga kisem hilou pi chu chu hi. Mihemte neh dia kisem chu theiga. Tuchan geiya hithei le theiga ha neh neh chu. Oh, damtheina. Khaini Raja Kova ho sanga na. Theiga, theiga neh. Kicho de. Ahile chi anche louhing hi kine kine ta chu. Mi hi chonse behseh in leiset chunga na. Noah khang hung lhung ta. Noah twisang ahung len ta. Ahung let phat a hi, anche jong chu twiin asuhset gam kei ta. Theiga jong abona asuhset gam kei phat a hi, neh ding um talou phat a hi, Pathen in sa atheng ho chu that in lang ne ta nan ti. Chua sa neh hi third step hi chu. Twisang letna sa neh hung kipan pan hi bou chu. Twisang let chu hiche bou chu. Chua Noah masanga pat hilang sesen sa neh lou chu. Khang li keu jong hilou ding chu. Ama, Noah hi khang sagi na ti, Enoch hi khang sagi na ti lou. Adam a kona Enoch chan hi khang sagi ti chu. Khang khat, khang ni, khang thum, khang li, khang nga, khang gup. Khang gup chan uma, Enoch chan hi khang sagi chan hi ana. Enoch chan gei hin sa neh lou chu. Anoi langa jong chu um nalai diu chu. Hilang sese hin sa neh lou chu. Hia chu adam sung jong kum 900. Kum 930 ti ho na. Ahinkho sot chu. Ipi dia ahinkho chom cheh cheh ham ti sa neh jeu chu. Thu Thuguh khat hung kisei le. Israel chate chun sa athum thum jeng u na. Pathen in anehsah nom lou. Ai cha pi chu. Alung. Ale hiche chu. Sa neh chu Noah hung kipan na. Sa chu i nom nom neh dia. Kipa me. Sa chu tuhin, anche la um tapon, theiga la um tapon. Sa lah a chun atheng ho chu nen ati chu. Aneh di dan jong chu asei pi, itobang. Chea chu sa hi na. Athisan so di, alol at di, athisan buh lha di, athisan neh tha lou di, athao jong neh tha lou di na. Sop thengsan a neh di. Ti chu sa theng ho chu. Atheng lou ho vang chu neh lou di hi jing. Tham jong tham lou di ti chu. Noah twisang let a chu, Bible chu gasim u hite. Genesis bung 7 a chun. Pathen in Noah koma hi sa theng ho chu kop sagi. Kop sagi. Kop sagi chu twisang let ding ahin kong sunga hoilut in. Sa theng lou ho chu kop khat ati hi chu. Chang khat chang ni. Chang khat chang ni. Chang ni na sim jeng u. A bailam e. Hoitah in ngai u te o. Sahem theng lah a konin kop sagi. Hi, sahem theng lah ati chu o. Sa theng lah a konin kop sagi ati chu o. Kong sunga koi ding ho chu o. Kop khatna achal khat le abu khat cheh. Sahem theng lou lah a. Sahem theng lou lah. O. Kop sagi ma ti chu. Bible. Chi chu kop sagi hilou dingin kop khat hi di chu. Kop sagi ma kop khatna achal khat le anu khat. Sa theng ho chu kop sagi. Anu sagi, apa sagi o. Sa theng lou ho chu kop khat. Anu khat, apa khat. Na hoilut di kong sunga na koi di ahi ti chu o. Pathen in Noah hi Israel mi hilou pi chu na. I sei tau chu na. Israel mi ahilou vanga Pathen in Noah koma chu sa theng umin, sa theng lou um e ti chu ahetsah ahi ta chu. Nama them va. Sa neh ta ding jeh uva chu. Oh. Sa neh lou hile. Sei ngai lou. Sa neh hung kipan ding ahi ta jeh chu na. Sa atheng umin, atheng lou um e. Atheng ho chu kop sagi hoilut in. Atheng lou ho chu kop khat hoilut in. Ipi a atheng chu kop sagi hi a, atheng lou chu kop khat ham. Na, ajeh chu, atheng ho hi kop gup chu ne jou jongle, kop khat chu achi lah di um nalai chu. Oh, achi lah di um nalai. Ahile hiche kop khat, atheng lou chu kop khat hi a na, kine thei lou ahi jeh a chu, achi lah dinga koi chu che. Achi lah mei mei dia na. Chuchu i seinom u chu, Israel te pen masang, Israel te pen masanga Noah ten jong sa theng, sa theng lou ana het u ahi ta chu. Israel te a dinga kisem lou pi chu. Pathen chate kahi ti jouse a dinga na. Sabuh hi neh lou di chu. Hiche hi gospel kipana thupha kiti chu. Ane ne chu thi di hi chu. Isaiah themgao na sei chu na hiva chu. Na. Theiga jong chu, neh theng le theng lou koi a. Neh theng lou a, neh ho chu thi mai. Thi jeng. Anche lou hing chuti ma na. Chuti ma, anche lou hing jong. Sa jong chuti ma. Na. Na mat them na va, joi. Mi na mat them na chu na. Choi khatvei hetna chun ki digest hi jong le inja ting ta le na. Hung kihe ta. He pa khu. Pi na gel am, di na sa nam nangin. Ang. Aya, kini cha, question khat ka bol nom chu. He. Pathen in i ati le, sabuh ho chu aphal, aphal kati. Asabuh chu apai mang thei lou, ipi ati le, Noah kong sunga chu akhum na, ahuhhing na na. Ya, chu tunia milou chal le, milou chal lou ho kihetna di chu. Pathen thu ngai le ngai lou ho kihetna dinga akoi hi chu. Bible hi, thil jouse kihe soh lou hi. I ham tia van i kai phat le, Pakai bola. Noah chun, sa theng lou a chun, long a chun akoi khel khel ham ti. Jesu Christa chu i doh thei diu khat lou. Mithem miching hon vang chu, sa theng lou sabuh ho jong hi. Pan khat anei hi. Tun, nga la jong nga theng lou ho chun, nga, tui la thil nen ui ho khu, aneh kit u na, tui suhtheng kit u chu. Chuteng le, chua chun seibe khat kanom in na. Pakai Jesu in ipi asei em? Mose in keima thu asut ahi ti chu. Oh. Mose lekha sut chu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy chu. Oh. Hiche hi Mose sut hi chu bung 5 hi. Pakai Jesun, Mose chun kei thu asut ahi tia. Hiche holou hin sabuh neh lou ding tile Pakai Jesu thu hi chu. Oh. Na. Pakai Jesu itahsan uva ahile ingol diu tina hi chu, neh lou ding ti ho chu. Jesu itahsan a inop nop ineh thei ding le, Jesu itahsan a kani jong ichep ta hi diu. Number 4 jong kikap ta hi diu. Na. Hithei lou e chu. Chuteng le isei nom u chu ipi ham tile. First Peter. First Peter bung 1 chang 16 chun, keima kathen jeh hin nangho jong theng un ati chu ihet soh kei u chu na. First Peter bung 1 chang 16 in, keima kathen jeh hin nangho jong theng un ati hi, Peter in lekha asut lai a hi, number 4, kani, teranga, sikhal um nailou chu. Oh. Ngainu na mathem na a. Ahile, hiche hun lai a theng un ati chu ipi aseina hide? Sa seina hi nalai chu. Simdoh u, iga simdoh te. Oh, hin sim u, joi. First Peter bung 1 chang 16. Kimboi nang Leviticus bung 11 chang 44 chu. Ajeh chu keima kathen jeh hin nangho theng un, tin kasun e. Akisun e. Keima kathen jeh hin nangho jong theng un tin. Lai chu akisun e ti chu na. Akisun e ti chu akijih e tina hi a. Hoiya kisun ham, hoiya kijih ham. Na. Akijihna veu te. Kei katheng e ti chu, ipi lama theng ham? Ipi a theng ham na. Leviticus bung 11 chang 44 chu, in sim u le, 45 chu. Ipi jeh inem itile keima hi nangho Pathen kahin, hijeh a chu nakisuhtheng uva keima kathen banga hi nangho jong nathen dingu ahije. Chujongle leiset chunga ahon hon a kiloi a, a-om a kithol tho ganhing ho hi kisuhbohna nanei lou hel dingu. Nathen diu ahi ti hi ganhing ho chu seina hi chu gancha ho. Oh. Gancha buh chun. Gancha buh ho chun kisuboh hih uvin tina hi chu. Sikhar ho, kowa, khaini, teranga ti ho chu um nailou hi chu, chulai a chu. Theng un ati chu sa seina hi nalai chu. Peter a hi, oh. Chuchu tampi kisei chu. Ahile, chutabanga sa jong chu athen lou banga chu, tulai tobacco product ho jong hi chonset hi chu. Oh, Isaiah bung 55 chang 2 chu gasim u hite. Khaini, raja, kowa, sikhar, teranga kiti ho Christian te, Pathen chate ho chun ibol mong mong lou diu na. Ineh mong mong lou diu, itahsa u Lhagao Theng chenna in hi chu. 55. Chang 2. Ipi bol a changlhah hilou hel. Chohna dinga. Chohna dinga nasum u, nasuhmang u hia. Chule, koi va nathei hilou a, natoh gim u ham? Natoh gim u ham? Natoh gim u ham? Ole, kisei nge. Oh, lang ve le. Ipi bol a changlhah chohna hilou hel a, nasum u, napaisa u chu nasuhmang u ham? Changlhah ti hi bu seina hi chu, oh. Neh ding seina chu. Oi va nathei lou dinga ipi dia atoh a natoh gim u ham ti chu, oh. Pathen hin isum u jong hi neh thei pou, oi va nathei lou ho, khaini, raja, kowa ho, choh dinga phal lou chu. Chu oi va nahilou pi chu na. Pathen in aphal lou nasum u chu. Ipi dia chohna chu na. Napai u ham ti chu. Ipi dia natoh gim u ham ti chu. Tulai nikho tha ijat nahe, neo khat sun u te na. Tulai nikho tha ijat nahe? 500 na. Bol mo mo te. Nikho tha 500 na. 500 lo chu. Lhangpin sei tau te o. Cigarette hi achep ho khun nikhat le bom khat chep chai va. Ijat man ham cigarette bom khat? Cigarette bom khat 20 na. 40. 40 na. Lockdown sunga chu 60 an pha. Ahile cigarette chep ho chun khaini hom mum be jiu lo. Khaini le ijat ham khum khat? 20. Chule aga che lou le kuva ne kit chu. Kuva hile ijat lhai va? Jolda hile ni beh lhai chu, jolda ni 40 ti tau tina. Nilhah le suman kila le in lam hung phat le an don pa kit chu. Ijat ham? 100 hi jeng ni chu na. Chi chu. Mepi ngai chu. Ijat ham tile. 100. 180, 200 ta chu suhmang hi na. Aloinun in langa chu 80 tabang na sulut lut te, aman 200 sulut hi na. Ahile achate in 80 bang sulut sah kit te neh thei pupu chohna ding in na. Nati ve. 200, 360. 360 hi nilhah le neh chai pai ta chu. 16 li. Na chi. 160 bou, 140 bou hi in a kipolut chu. Na. 140 a chu iti kin chen ding? Deficit kichi chi jeng ta chu la. Hilou ong. Chu jouse chu ibol da ahile, 500, hiche hi, 360 hi chu kine mang chu. Nikhat ahi. Oh. 360, ni 30 a chu ijat ham? Ga ibol u te maths them koi koi um vam? 6 3 are 18 na. 1, 3 3 are 9, 10. Ijat ham? 10800 ham? Dihlou ham le? 1800 na. Ni pon te. 1800. Imacha nelou hela, raja khaini kuva talab bol lou hela, tui idon uva, exercise phatea ibol uva, phatecha ipot tho uva, Christian te pon tho ding kichu, thaset ngailou chu, oh. Pon tho ding hiu chu. Phatecha ibol u le, hiche 360 hi saving kibol thei chu. Chuchu ibol uva le koi ham kachate school kakaisah jou poi ti dinga. Na. Kimidoh soh kei ding chu. Ipi dia kum 50, 60 kiha kihaosa theilou? Pathen thu idonse lou jeh u chu. Haosa ding hiu chu. Chu hi ibol da uva ahile itahsa u jong hung dam thei ding chu la. Doctor chena jong kivang ding chu la. Tua doctor iche che nau ipi jeh ong? Khaini raja kuva iha bol jeh u, ju iha don jeh u chu la na. Cancer navei nom uva ne? Kivei nom lou chu na. Ahivanga raja khaini kuva ibol uva le cancer candidate kihi chu. Cancer vei ding kigo kihi chu. Min tobacco cause cancer ati chu la na. Ahile chuchu ngailutna jal a na. Themkhat iga kihet themna diuva kisei hi. Le, achaina dingin. Hoiya kona Sunday hung doh ham na? Pastor, session khat iga sei diu khat. Ahin tu tete diu khat um e. Ipi ham? Peter in vision khat anei in, van langa konin sanam kim hung jam na. Peter kithan lang nen dile. Pakai, ken sa theng lou kana poi dile. Pathen in suhtheng chu nangin atheng poi ti hi in. Ati e. Asuhtheng talou ham na? Pastor tamten chu pansa ve, amaho jong confuse. An la tete. Peter in gao a thil amu chu na. Bom a hi sanam kim hung kikhai lha a. Chuchu Pathen in ahin houpi a, Peter, kithan lang ne, ati le Peter hin, Pakai, sabuh ahi jeh in ken kana ngai poi, ati le. Ken kasuhtheng ahitai ne, ati chu. Na, chea chu tulai Christian kahi ti tamtah in. Sa jouse atheng tai ti nau si chu hi chu. Chuchu ipi aseina ham tile, gaova sa akimu ahile, ipi seina ham, mi chu. Sahem akiti le mi seina chu, sa kiti pou. Gao thilmu a, akimu a sa ho chu mi seina hi chu. Gaova mu a sa namkim ati le, jat namkim, mi namkim seina hi chu. Tilai chu Juda te bouseh hi namtheng hi chu. Namtheng hita. Tua hi mi jouse hi, nidang a ho jouse Jesu Christa jal a hi atheng tauve. Chutin namtin na. English te jong, Negro te jong, Kuki te jong, Naga te jong, Meitei te jong, abona namtheng ahitai keima itahsan le. Atina aseina hi a na. Sa tahtah dan a akile u chu amaho in. Chuchu shortcut a kahin sei. Acts bung 10, chang 26 na. 28. Chua chun aledoh chu Peter in. 26 ma kon in na. 28 a chun. Hiche bom a hung kikhailha eivetsah chu sa tahtah aseina ahipon. Mihem te mi jouse atheng tai atina ahi, atia ama mama in aledoh chu hin sim te. Sa kiseina ahipoi ti chu. Keiman koima aseng le abuh kati louna dingin Pathen in eimusah ahitai ti chu. Hin sim ging o, ya. Chuin ajah uva chun, Juda min, jatdang mi khat akitimatpi a. Pi a, chule ahenga ache chu dan ngai hilou. Nangma hon nahe ve. Veta. Juda mi le midang ho na. Insung khat a umkhom theilou ahi ti nahe ve ati chu. Kitimat theilou na, chibai theilou, kithet to a um chu. Chuchu nahe ve ati chu. Anoi chu hin sim suh ta. Ahin kei hi mi koima abuh le athenglou kati louna ding Pathen in eivetsah ahitai. Mi koima hi nabuh uve, natheng uve kati louna dinga na. Kidah na um uve kati louna dinga, Pathen in bom chu eivetsah ahitai ti chu. Mi aseina ahi ti chu. Peter mama in asei chu. Sa seina ahipoi ti chu. Che lai tah chu Peter chu Cornelius te, chu Gentile tina ahi. Cornelius te na gache hi jeh chu. Cornelius te chun ama mi jat tamtah ana sop khom le, Peter chu Juda mi ahi a. Mi ho chun kidang asah jeh uva, iti dan a nang Juda mi le nahi ngal, Gentile te na, naneh a nadon a, hitia khosa mai nahim ti le. Jesu Christa cross a thisan jal le, koima theng abuh um tapoi ti, eimusah tai ti pa ti chu. Ti chu sa seina ahipoi ti chu. Ihet u le hi jeng na. Pastor dang hon asei jong le, ile hi lungai ta. Basic training tabang hi chu tua isei u hi na. Ti chu midang hilson thei. Ahile thuphon chu isim, tun chu hin.